Tameidiau o Ymchwil TAR, ymchwil athrwyd yn hyfforddiant gan y tîm y tu ôl Tom Talk Teaching. Croeso I Tameidiau o Ymchwil TAR. Sioned Dafydd dwi, a dwi'n ddarlithydd yma ar y cwrs TAR cynradd yn Brifysgol Metropolitan Caerdydd. A gyda fi heddiw mae Deio Jones, un o'r myfyrwyr sydd yn dod i ben a'i gyfnod erbyn hyn o hyfforddi ar y cwrs TAR cynradd. A mae Deio wedi dod mewn I sôn am yr ymchwil nath fel rhan o'r aseiniad cyntaf. Yr ysgol arweiniol nath osod y pwnc I ti, a wedyn nes ti benderfynu ar yr union ffocws. A mae e'n mynd I rannu pyn bach gyda ni heddiw ynglyn â'i ganfyddiadau ar hyn oedd e'n gallu I argymell i'r ysgol wedyn ar sail yr ymchwil. Felly diolch Deio yn dod I mewn. So dyna'n gyntaf, beth oedd dy bwnc ti? Wel, ym mhwnc I gychwyn oedd dysgu'n annibynnol, ond nes I benderfynu wneud o'n seiliedig ar sut mae dysgu'n annibynnol yn y blynyddoedd cynnar yn cael effaith ar fywydau'r dysgwyr drwy gydol ei oes. So tra maen nhw'n mynd I addysg ymhellach wedyn. Pam nes ti ddewis hynny? Wel, os ti'n benderfynu dewis hynny, oherwydd ro'n I gan bod fi efo'r plant ifanc yn yr lleoliad cyntaf, ro'n I wedi diddordeb mawr gan, wel, ro'n i'n gweithio'n rhoi tasgen nhw, gan o'n dot fi'n aml dim, Mr Jones, oedd dwi'n deall, oedd gen i'n syniad cei gychwyn. A so oedd hynna'n rhoi treswm I fi wneud ymchwilio fewn efo gan bod fi'n gwybod bod o'n broblem sy'n digwydd ar lawr y dosbarth yn barod. Lle nes o sicrhau bod yna ymchwilio mewn I fel sôn a gysylltiad rhwng pam bod o ddim yn digwydd yn yr oedran ifanc a sut effaith mae'n cael y gweddill I oes. Ie, mae'n ddiddorol yn dydi achos bod ti'n sylweddoli efo plant ifanc yr oed yma, ti'n meithrin yn arferion da yna sydd I fod I aros o fanno gyda loes wedyn, ie. Felly, o ti wedi cael y bwnc, o ti wedi penderfynu ar dy ffocws, a wedyn ysdi ati I ddarllen. Do. So, sut nes ti ddewis dy ddeunydd darllen a be nes ti darganfod? Siati ymchwilio drwy ddefnyddio Google Scholar, MetaSearch a Sioned Estyn I fyd hwnna'n rhan anatol o'n ymchwil. Gan bod fi'n gwybod bod nhw'n ddibynadwy ac yn bod nhw wedi'r prif gorff. Yn sy'n cael 6 ffynhonnell I gyd. So ffynhonnell cyntaf oedd o wedi selio ar sicrhau bod fi'n cael ffynhonnell ryngwladol. So, o wledydd Asia, hwnna'n argymell bod dysgu annibynnol yn cael effaith, wel, mae'r cartref ar hyn rhiant ag, wel, neu'r gwarchodwyr yn cael effaith mawr ar dysgu annibynnol. Lle nes I sicrhau bod eisiau cynnwys hwnna I weld be oedd y prif effaith. Nhw'n dweud bod yn bwysig iawn cael gysylltiad, wel, oedd yr data'n profi bod cysylltiad o'r cartref yn hybu annibyniaeth o fewn y dysgwyr ag yn yr ysgol lle, a wedyn bod yr athrawon hefyd yn meddwl bod manteision I ddysgu'n annibynnol. Mae'n ddiddorol yn dydi pan dyn ni'n mynd edrych ar ymchwil rhyngwladol, achos ti'n gorfod ystyried hefyd bod gwledydd Asia'n arbennig, y diwylliant gwahanol ac agweddau gwahanol tuag at addysg a phethau hefyd, yn dydyn nhw. Felly mae'n ddiddorol ystyried, mae'n rhan o Yndi mae'n bwysig perthnasu hwnna I wedyn I gyd-destun lleol ni yma yng Nghymru. Tra bod ni hefyd yn cofio bod y diwylliant yn wahanol mewn gwledydd eraill. Ie, nes I gymryd hynna I ystyried wedyn, achos, wel, gan bod y cwricwlwm wahanol ag y diwylliant yn ond, mae'r neges o ddysgu'r annibynnol I gyd, wel, yr un peth I ddweud gan bod, achos annibyniaeth nhw, so bod nhw'n gallu mynd erbyn hynna'n, ddar ymchwilio mewn I bethau, mynd I chwarae erbyn hynna'n, dysgu erbyn hynna'n, mynd ar dal yr un neges, mor bwysig. Yndi. Diddorol iawn. A hefyd, ni fath o'r syniad yma bod ynglyn â rôl rhieni, yn dydyn ni mewn gwledydd Asiaidd hefyd ynglyn â addysg I plant. Ac o'n i'n gwybod wrth gwrs bod pwyslais yn y safonau proffesiynol ar gael athrawon I gydweithio efo pobl eraill sy'n cynnwys rhieni. Felly mae gyd yn clymu mewn. Diddorol. Felly, ar ôl mynd I edrych beth yn digwydd yn Asia, nes ti hefyd wedyn, oedd y llenyddiaeth arall yn fwy seiliedig ar Gymru? Oedd. Ac y Dynas Unedig I gyd. Dyn y ffronell nesaf nes I sylweddoli bod anna'n rhoi pwyslais ar lais dysgwyr I sicrhau bod y dysgwyr yn gallu dysgu'n annibynnol. Lle rwy'n bwysig rhoi pwyslais ar llais dysgwyr a gwrando ar ei diddordeba, be maen nhw'n hoffi, be maen nhw eisiau dysgu amdan. A wedyn, drwy'n ei hynny, maen nhw'n fwy tebygol o eisiau dysgu ac yn fwy tebygol o dysgu'n annibynnol heb bod yr athro'n gorau rhoi cyfarwyddiadau felly. So dwi'n meddwl bod llais dysgwyr ofnadwy o bwysig I hybu annibyniaeth. Ac eto,
mae hyn eco, mae adlais yma drwy'r amser o cwricwlwm i Gymru, llais y dysgwr, yr egwyddorion craidd yna sef efo ni yma yng Nghymru, yn cyd-fynd ar agenda yma. Beth am y ffynonellau eraill, oedd yna bethau gwahanol wedyn? Eisiau sylweddoli, wel, gan bod fi wedi bod ar ymarfer clinical cyntaf mewn oed ifanc, eisiau sylweddoli bod, o'n eisiau ymchwilio mewn pam bod nhw ddim yn pam bod nhw'n methu dysgu'n annibynnol. Dyn eisiau ffeindio allan bod, fel nifer fawr o athrawon yn credu bod plant 3-5 methu ddim gyda'r gallu dysgu'n annibynnol. Ond oedd arolwg gen Estyn yn profi bod plant 3-5 gyda'r gallu dysgu'n annibynnol. Hynna, dwi'n meddwl bod yna'n rhoi lot mwy o bwyslais ar yr oedran cynnar yna, a i roi'n i gael nhw'n ddysgu'r annibynnol. A mae'n bwysig cael y wybodaeth yna, neu'r ffeithiau yna, dydy, achos pan dyn ni'n mynd ati i osod yn dosbarthiadau am yr ddarpariaeth, parhaus, fel mae'r plant yn cael dewis, wel, mae'n bwysig sylweddoli bod plant yn gallu cael ei dysgu i ddefnyddio yr ardal yna yn annibynnol, neu fel arall. Mae'r effaith ar yn ymarfer ni, yn bwysig sylweddoli hynny. Mae'r llais dysgwyr eto'n dod mewn i darpariaeth parhaus, mae lot yn neud ardaloedd ar ôl, mae'n bwysig bod nhw'n cael mewnbwn i be maen nhw eisiau yn yr ardaloedd. A yr ymgysylltiad yna wedyn yn meithrin yr dysgu annibynnol hefyd. Reit, so beth arall, pa ffynonellau eraill ti wedi sôn yn barod am sawl peth? Nes i, darganfod bod nifer fawr o blant yn ei glasoed yn cyrraedd y brifysgol ac gyda diffyg sgiliau dysgu'n annibynnol. Ac o'n eisiau sylweddoli sut mae'r cysylltiad yna. Wel, gan bod nifer fawr o athrawon yn sylwi bod nhw efo'r gallu i ddysgu'n ifanc, dwi'n meddwl bod hynna fel link mawr drwy cyrraedd y brifysgol. Oedd yna unrhyw awgrymiadau, pam bod hynna oedden nhw'n beio aroliadau neu beidio? Dwi'n meddwl yna lot yn deud ar ysgol cynradd a'r uwchradd bod nhw ddim digon o ffocws yn cael ei roi ar dysgu'n annibynnol. Rwy'n cyrraedd brifysgol, nhw sy'n gyfrifol am ei addysg wedyn, yn lle cael rwy'n yn rhoi cyfarwyddiadau felly chi. Hwna'n ddiddorol yn dydi, a'r cyfrifoldeb na sydd ganddyn ni tuag at addysgwyr ar hyd i hoes mewn gwirionedd, ond meithrin yr arferion yna hefyd. A dyna ni, o ran yr canfyddiadau? Yn ôl yr ffynonell ddau yn dweud bod plant 3-5 yn gallu dysgu'n annibynnol, nes i feddwl dyn sut, so nhw'n gallu mynd ati, lle nes i ymchwilio mewn hynny, a nes i ddarganfod bod, gan Estyn hefyd, bod dysgu drwy chwarae'n rhan mawr o hybu annibyniaeth y dysgwyr, so bod nhw'n gyfforddus yn neud o, a bod nhw'n gwella nhw hefyd yn unigol. A dysgu trwy chwarae, di hwnna ddim yn gyfyngedig chwaith i blant bach yna di, mae'r chwarae yna yn agwedd bwysig yn yr addysg drwy gyfnod cynradd, yn dydi? Hyfryd, felly, gen ti lot o wybodaeth, o ti'n teimlo bod ti pyn bach yn fwy o arbenigwr wedyn, dwi'n siŵr ar ddysgu annibynnol ar ôl darllen hyn. Felly, ys ti nôl at yr ysgol wedyn, efo rhai argymhellion? Nes i gael 3-4 argymell, ond yr un fwyaf pwysig i fi oedd i adrodd yn ôl oedd cysylltiad cartref yna. Lle dod ar rhieni mewn i addysg y plant. So sy'n gallu bod drwy'n wneud bora coffi yn yr ysgol neu caffi darllen neu rhywbeth fel yna. So bod yr rhieni dod mewn i'r ysgol, gweld be mae'r plant yn gallu gwneud yn annibynnol yn y dosbarth, felly bod nhw'n gallu datblygu nhw'n mellach adre yn y cartref. So hwnna'n un argymell. Oedd hwnna'n rhywbeth oedd yr ysgol yn neud yn barod? Na, ddim rili nagwyd. So oedd hwnna'n argymhelliad pendant a rhywbeth cadarnhaol i allu wneud. Beth arall oedd neud rhyw argymhellion pellach? So gweld arfer da, lle trefnu hyfforddiant i'r staff i gyd, i fynd i'r ysgol oedd Estyn di gweld yr arfer dda, lle mynd i fanna neu i'r ysgol tebyg i weld ac i bigo weld sut mae'n gwneud dysgu'n annibynnol sy'n mae'n digwydd. So yna'r athrawon yn gallu mynd yna ar sylwi oedd yn gallu cynnwys hwnna ni ddysgu ei hunain wedyn. Ac ni'n gwybod bod yna lot o bwyslais os am yn dysgu proffesiynol, bod bobl yn cymryd cyfrifoldeb i hunan, bod bach athrawon hefyd yn bod yn annibynnol, o ran i dysgu hunan, ac yn cydweithio efo clysterau o athrawon eraill mewn ysgolion eraill ac yn y blaen. Felly hwnna'n cydfynd mewn gwirionedd ysgolion gwahanol yn cefnogi i gilydd o ran hynny. Gwni fe rhannu arfer da fewn i gilydd, lle yn y cyfarfodydd staff, dweud be maen nhw wedi drio, beth sy'n dda, beth sydd ddim. A wedyn sy'n nhw'n gallu gwella a ddatblygu.
Felly, ymchwil ag ymholi bydde hynny, ynddo? So, fysa'r nodwedd arall o dy hyfforddiant dileni, ti'n mo, ymchwilio ag ymholi wedyn, profi i weld ydy'r hyn wyt ti'n credu sydd yn gweithio a'i peidio, ond cael cyfle i drafod efo bobl eraill. A dyna ni y prif argymhellion wedyn. Prif argymhellion, Felly, wyt ti'n meddwl bod cynnal yr ymchwil yma wedi newid dy feddwl di o gwbl ynglyn â, dysgu annibynnol gyffredinol? Wyt ti rwan yn mynd i fod yn athro blwyddyn nesaf? Wyt ti'n credu bod y canfyddiadau yma yn mynd i ddylanwadu ar dy ymarfer di? Dwi'n credu bod wedi cael dylanwad mawr iawn gan bod wedi sicrhau swydd yn cam cynnydd 2 a bod yna diffyg annibyniaeth yn cam cynnydd 2 yn barod. Dwi'n meddwl, nathroniaeth i fydd sicrhau bod yr dysgwyr yn gadael o dosbarth ar ddiwedd y cyfnod yn annibynnol a bod nhw'n cael y cyfle i fod yn annibynnol. So tu mewn i'r dosbarth a tu allan yn hytrach bod nhw'n sownd y fewn furio'r dosbarth. Ac just hybu annibyniaeth fydd un o prif ffocws fy'n athroniaeth. Yn ddiddorol fyna, ti wedi defnyddio un gadw i waith athroniaeth. A dwi'n meddwl bod hwnna'n ddiddorol hefyd, achos dyna beth sydd angen, mae rhaid i chi gael rhyw fath o athroniaeth bersonol ynglyn â beth ydych chi'n credu o ran addysg. Ac yn amlwg mae syniad yma o ddysgu annibynnol yn rhan fawr o athroniaeth di. Oedd yn rhan o athroniaeth di ar ddechrau'r cwrs? Oedd o'n rhywbeth o ti'n credu yn efo eisoes? Wel, ni raddau, ond do'n ni'n ddim di, wel, do'n ni'n cael digon o brofiad i weld ar lawr y dosbarth, felly ar ôl yr profiad cyntaf, nes i sylweddoli bod o ar y goll a bod angen neu gwaith wedyn ers hynny dwi wedi troi gynnwys o'n athroniaeth a trio datblygu fo i ddod. Diddorol, mae hwnna'n ddiddorol iawn i fi, achos falle oedd y cnywllyn syniad yna, ond wedi cael ei feithrin a ddatblygu drwy fyfyrio ar y sefyllfa o ti'n gweld, ond hefyd darllen llenyddiaeth, er mwyn datblygu dy ddealltwriaeth di. Da iawn, wel mae gen ti blant ffodus iawn yn dod blwyddyn nesaf sy'n mynd i fod yn bod ganddo ti'r athroniaeth yma sydd yn mynd i hybu nhw yn ei dysgu, ac wrth gwrs hefyd yn cyd-fynd efo egwyddorion y cwricwlwm i Gymru ac yn y blaen. Hyfryd. Diolch yn fawr i ti, Deio. Gobeithio pob lwc i ti yn dy yrfa, a gobeithio bydd parhau i ddarllen yn academaidd yn, parhau i fod yn gyfraniad tuag at y ddysgu proffesiynol parhaus di hefyd. Diolch fawr. Pob hwyl. Mae Tameidiau o Ymchwil TAR gan y tîm y tu ôl Tom Talk Teaching ac yn cael ei gyflwyno'r wythnos hon gan Sioned Dafydd. Mae'n arddangos yr ymchwil gorau gan athrawon dan hyfforddiant o Badneiriaeth Caerdydd ar gyfer addysg gychwynnol i athrawon. Diolch yn fawr i Deio Jones ar rannu ei hymchwil gyda ni heddiw. Mae gwaith celf y podlediad wedi ei ddarlunio gan Beth Blanford a'r gerddoriaeth wedi ei threfnu gan Cameron Stewart. Bydd yn nôl yr wythnos nesaf a phenod arferol a bydd ein podlediad Tameidiau o Ymchwil nôl yn fuan.